Einu sem að höfum eitthvað tekið á stjórnarskrá svona óhefðbundið. Veit það ekki. Það ætla að kynna okkur fyrst, byrju. Já, velkomin á Frelsi TV. Þetta frumraun mín með gesti í spjalli. Það náttúrulega alveg frábært að pröfa það. Og það hann Guðjón Reynberg sem hérna í svakalegri samkeppni við mig á stjórnarskrárvellinum, það ekki Guðjón? Ekki samkeppni, nei. Nei, við stefnum að sama markmiði. Já. En ég býð bara velkomin Guðjón sem fyrsti gesturinn á Frelsi TV. Takk. Fyrsti sem ég næði að tengjast við á einhverju viti. En hérna, þú hefur verið að skrifa svolítið spennandi stjórnarskrá á mörgu leyti, þó að við séum ekki alveg sammála leiðir kannski. Þú ert svolítið spenntur fyrir alls konar lýðræði og beinu lýðræði og alls konar slíku. Ég hins vegar hef verið á þeirri línu að bara taka sem minnst af draslunum með sér frá gamla tímanum. En kannski byrjar hann að segja okkur svona hvernig þínar hugmyndir að stjórnarskrá eru. Vá, hvað höfum við langan tíma? Ég með annað broadcast klukkan 9, þannig að það eftir 1,5 tíma. En svona í stuttumáli kannski, bara í svona í stuttumáli, við höfum 1,5 tíma. Sko í mjög stuttumáli þá kjarni minna nálgunar á stjórnarskrá sá að ef við ætlum að hafa lýðræði, þá verðum við að fara með það niður í rótina. Já. Og ég ver þessi orð vandlega. Ef við sem samfélag ætlum, og það kemur vilji inn í, ef við ætlum að hafa lýðræði, þá hlýtur það fyrir að spretta upp úr grasrót samfélagsins. Það kjarnin í öllu sem að ég hef talað í varðandi hvort sem það þjóðveldi eða lýðræði eða stjórnarskrá eða slíkt. Já, Þannig sé líkið til dæmis á fólki svo mig eða þig og marga aðra sem að taka þátt í umræðinni, ekki sem til dæmis mótherja eða í samkeppni, heldur fyrst og næst aðila sem taka þátt í umræðu. Við erum allir að reyna að setja fram á borð hugmyndir, ekki endilega til þess að fá fylgi við okkar hugmyndir, sem einmitt gamli hátturinn. Stjórnmálamenn reyna að fá fylgi við sínar hugmyndir. Ég bara að setja fram hugmyndir, ef fólk vil nota þær, fínt. Ef fólk vil nota aðrar hugmyndir, fínt. Umræðan í rauninni kjarnin sem að mig langar að sjá spretta upp og ég sé bara með framlag í það. Já. Þú tengir þetta svolítið við þjóðveldis hugsunina sem var hér á sínum tíma. Já. Sem var á hvaða tíma var það í Íslendinga sögunum? Hvenær svaf maður það af sér? Nú erum við konir í samsæriði, sko. Nei, maður svaf alltaf í skólanum þegar maður verið að lesa Íslandssögur, sko. Já, en hún var viljandi leiðinleg. Já, ég veit það. Hún þrælskemmtileg. Ég veit mér þrællangar að lesa hann alltaf aftur núna, sko. Og goðafræðin og allt þetta. En hvenær var þetta? Það var alltaf Sturlungaöldin. Þjóðveldi kemur á undan eða eftir, eða hvernig var það? Og þetta hangir saman. Fyrst kemur auðvitað landnámið, sem tekur inn að við öld. Síðan rís þjóðveldið og svona í 2 aldir í friði, 2,5 öld. Síðan kemur Sturlungaöldin sem einlega svona niðurlagið á þjóðveldinu. Já. En þegar við, og nú erum við svona svolítið af sömu kynslóð varðandi hvernig þessir hlutir voru kenndir í grunnskóla og barnaskóla. Já. Þetta var sett upp sem frekar leiðilegt efni. Já. Við sáum bara einhverja menn með ryðguð sverð vera hjakkast hver á öðrum og rífa kjaft og fara með einhverjar leiðilega vísur. Já. Og rifrildi til hægri og vinstri og svo búið, næsta. Og þá var bara komin fátækt á Íslandi, þá var komin danskurinn og ennþá meira leiðilegt. Og svo allt í einhver Jón Sigurðsson. Þetta basically svo Íslandssaga sem flestir kunna. Og hún á allan hátt leiðileg. En þetta ekki... Fyrirgeðu, hvað segirðu?
Ég er í rauninni í sömu sporum og aðri Íslendingar að fyrir kannski 3 árum síðan, þá vissi ég ekkert meira en þetta. Mér fannst þetta bara leiðilegt efni. Já, núna allir orðnir sérfræðingar, sem bara gott. En sko, þarna lýsir náttúrulega landnáminu þegar það gerist og síðan kemur þarna þjóðveldistími sem þá væntanlega svona friða og gósen tíð. Og síðan fer allt í vitleysu í Sturlungaöld og síðan bara kemur Danakonur og yfirtekur allt draslið. En þetta bara svona svipuð mynd eins og hefur kannski bara gerst til dæmis á minni ævi. Þegar ég var unglingur og bad, þá var mikið góðæri, allir gátu farið í fisk og nóg vinn allstaðar, húsnæði ódýrt og lán þægilegt. Síðan kemur þessi Sturlungaöld, bankstera og innrás erlendis frá og síðan vilja menn bara hoppa yfir til Noregs. Þannig að það í mínum huga einhver galli í þessum hópisma því að hann fer alltaf sama ferilinn aftur og aftur, hvort sem það Rómaveldið, Ísland, öðrum skorið í gamla daga, þetta fer alltaf sama ferilinn. Þannig að mín áhersla hefur kannski verið miklu meira að fara alveg bara í einstaklingan og láta hann fá öll vopn í hendur eins og ég hef lýst sem frjálsir fuglar sem bara fljúga og bjarga sér. Og að reyna einhvern veginn að losna alveg við þennan hópisma. Hvernig tekur þú á þessu konsepti? Ég held að við séum alveg sammála þessa hugsun. Ef við horfum á þennan góðæristíma, ég alveg upp í þessum góðæristíma, farðu bara á sjóinn, farðu á vertíð, farðu bara þátt í uppbyggingun upp á hálendi, að grafa fyrir virkjunum. Alla muni ekki reyna að tengja punktana það hvers vegna þetta í gangi, hvað á bakvið þetta, hver að leiða vagnin. Og við erum að horfa á samfélag, fjölda fólks sem ekki spurði spurningar. Ég fór að spyrja spurninga á unglingsárum af tilviljun. Kannski það mitt eðli, en ég rakst á bækur sem bentu á að, tökum til dæmis Falið vald eftir Jóhannes Björn, sem var að lýsa efnahagssamsetningunni og sögu 20. aldarinnar á mjög skapandi hátt og sýndi punkta sem að mokkinn myndi aldrei minnast á. Og það vaknar ljós fyrir manni eða maður opnar svona ákveðin augu og hugsa býtu, það eitthvað sem ekki verið að segja mér. Og það eins með skoðun mín á þjóðveldinu. Það eitthvað sem ekki verið að segja mér. Vegna þess að á meðan að ég fer ekki að hugsa sjálfstætt, meðan ég fer ekki sjálfur að afla mér þekkingar, að sjálfmennta mig, þá held ég áfram að fara á vertíð, eða fara í viðskiptafræði, eða fara í eitthvað þægilegt starf, skipta svo gólfefni, kalla ég það, báðir í hent út gólfefninum, skipta með gettingu og lifði eins og átt að lifa. Og hiklir í illmenni. Nú er sakramentið búið, sunnudagspredikunin búið, farað út að vinna og verði svo hinn, báðir nýja Toyota. En ef maður fer að kíkja undir þetta teppi, þegar þetta þunnt svona teppislag af hugsun, þá fer maður allt í að sjá, heyrðu, það eitthvað meira í gangi. Hver fjármögnuðu Napóleon? Rothschild. Ég held að þeir hafa ekki fjármagnað Sturlungunar eitthvað. En þá fer maður allt í að sjá, heyrðu, hvað vald? Já. Almenni einstaklingur, til dæmis einhverja tilfinningu fyrir því hvað vald Já, þetta hárrétt hjá þér. En það líka bara, ég var einmitt að horfa á bara í morgun, ég náði nú reyndar ekki að horfa á helminginn, það er svona erfiðir svo að segja 1,5 tíma vídeó. Þar var einmitt verið að tala að þetta tímatal Mæjana, sólkerfi okkar statt núna á svona mjög sérstökum tíma þar sem að fólk vaknar upp til lífs. Þannig að það ekki bara þetta efnahagshrun og það sem við lendum í heldur líka stjörnuna bara í vakningsstellingum. En sko, nú hefur maður heyrt, ég hef alltaf svo mikla tilfinningu þegar menn að tala sko að fara úr þessu lýðveldi yfir í þetta lýðræði og fara síðan yfir í beint lýðræði og fara síðan hingað og þangað. Þá finnst mér alltaf að menn að draga með sér þetta hópræði, en eina sem verður að ræða að hóparnir skipast, núna hópur A sem ræður ekki heldur hópur B sem ræður.
og ég átta mig á því að stjórnarskráin mín ofboðsleg einföldun á persónuveldinu og ég sé það sem svona beinagrind kannski, ég átta mig á því að það þarf hugsanlega að bæta við hana. En hvernig eru svona, og svo hárrétt hjá því með falið vald þegar Jóhannes var að skrifa þarna, bara vissi ekki hvaðan hann var að koma sko, á sínum tíma. En ég ofboðslega áhugasamur að drepa þetta hópræði algjörlega, að engin hópur fái vald yfir einstaklingunum. Sérðu ykkur svona tæknilegar leiðir til þess að framkvæma það? Við erum eiginlega aftur komnir að sömu spurningunni. Já. Þetta kjarninn sem að allt snýst um. Já. Ég ætla að búa í samfélagi, hvar ætla ég að draga mörk á milli mín og samfélagsins. Og ef ég tek heilsugar þátt í samfélaginu, hvar ætla ég að draga mörkin á milli samfélagsins sem hópsálar og þeirra sem samfélagið velur sem leiðtoga. Tökum Davíð Oddsson sem dæmi. Hvers vegna var hann leiðtogi þjóðarinnar í hátt í 20 ár? Jafnvel lengur. Ég held að það verið vegna þess að fólk í undirvitund sinni hreyfst af einhverju eðli, leiðtoga eðli sem hann hafi til að bera. Já. Og ég held að þetta sé ómeðvitað og ég hef lesið greinar sem að segja að þetta sé þekkt í sálfræðinni. Þeir sem að horfa á þennan merkilega stjórnmálamann, hvort sem að við lítum upp til hans eða niður til hans, á merkilega sögu, hann var áhrifamaður í íslensku samfélagi. Hvers vegna valdi fólk þennan mann sjálfkrafa án þess að hugsa siðferði hans, án þess að mennta sig í hans efnahagstengingum eða hans heimsýn? Hvers vegna valdi það hann eins og hálfsofandi, hálfdáleitt sem leiðtoga? Reyndar var Davíð náttúrulega snillingur í atriðum eins og gaslætning og ákveðnum heilaþvotti og svona múgsefjum sko. Og á þessum tíma vissi fólk náttúrulega ekkert slíkar aðgerðir. Og svo náttúrulega fellur fólk alltaf í leti gildruna sko. Ef við förum aðeins í Biblíuna, af því ég veit að þú ert mjög þekktur þar líka, eða þekkir hana mjög vel líka, þá munum við bara þegar að Ísraelar fóru út úr Egyptalandi, það fóru allt í vitleysu hjá þeim strax og slupp úr prísundinni sko. Að þetta var 3 vikna leið inn í Fyrirhafnarlandið, þau voru að þvælast 40 ára í eyðimörkinu og meirilega þeim drafst þar í eyðimörkinu. Erum við kannski bara óhæfar einstaklingarnir? Erum við óhæf til þess að vera frjáls? Góða punktur og ef þú þekkir skrifið mín þá þetta einn af mínum uppáhaldspunktum. Ég tengi þetta hiklaust saman eins og þú ert að gera hér. Ef ég sem einstaklingur læt leiða mig áfram og þá að leita því hvort að ég fái meira í budduna, geti skipt gólfefni, fengi mér nýjan bíl og ekkert að leita að einu dýpra innihaldi, þá mun bara næsti maður leiða mig. Það Móses sem hann leiði mig yfir sjóinn, eða gömlu prestarnir mínir sem að messuði yfir mér í Egyptalandi, sem reisa gullkálf handa mér leið og Móse virðist vera horfinn og stungin af. Þá bara við dönsum þá bara dansi kringum þennan. Hver ætlar að gefa mér salt í grautin? Hver ætlar að gefa mér flott föt? Og við erum í rauninni að lýsa hér árið 2014 ákveðnu sálarástandi einstaklinga sem var líka við lýði 14 til 1600 fyrir Krist. Fyrir 84.000 ára. Og spurningin gild, ef við ætlum að búa til samfélag þar sem að fólki líður vel, samfélag sem að gera skapandi og jákvæða hluti, ef að þetta samfélag ætlar að eiga lýðræði skilið, hvar þarf þá einstaklingurinn að vera staddur, bæði hugarfarslega, tilfinningarlega og andlega? En núna var í þessum frjálsu tímum sem við getum hugsað svo, svona í bókmenntasögunni og í Biblíunni til dæmis, þá séru þegar Móse að leggja línunar, þá var hann að tala frjálsa menn sko, að Guðs líður sér frjáls, en svo önnur lög fyrir þrælana þeirra. Það var búið að frelsi, en það var samt sem það var stéttaskipting.
að það þekkt í gegnum alla mannkynssöguna þegar hann ríkti svona ákveðið frelsi, þá gat fólk samt valið að vera þrælar einhvers eða húskallar eða hvernig það var. Það það val sem búið að taka af okkur núna og kannski pirra mig alveg óendanlega. Við erum án nokkur vals þrælar sko, og þar komum við inn á skattana og þá píningu sko. Ég ekki alveg viss þetta. Þetta angraði mig líka svipað þú ert að lýsa svolítið tíma. En það rifjaðist upp fyrir með setningu Njálu þar sem kom þræll af Austfjörðum og réði sig í veist á Bergþórskóli og þegar hann kynnir sig segir hann ég þræll. Ég var þræll þessa manns fyrir austan. Og Bergþóra býður honum viltu vera þrællinn okkar? Já, segir hann. Og hver merking orðsins þræll fyrir honum? Hver merking orðsins vinnumaður í dag? Við erum, sko, ef þú ert í vinnu, þú ert háður peningunum sem þú færð, þegar 80% af þeim fer í hús, bíl og matur, þegar þú rétt svo nærð að halda í við afborganir af lánum sem eru meira eða minna skálduð fyrir þig, skálduð eftir tíðaranda beinlínis þannig að þú losnar ekki út úr þeim, þá er engin munur á þér í dag eða þessu manni sem réði sig í vist á Bergþórskóli. Og eða þá manni sem var vinnumaður í Rómaveldi eða vinnumaður í Egyptalandi. En ef við horfum á samfélagin eins og það voru þá var engin myntslátta eða seðlaprentun. Seðlaprentun í Evrópu hófst eftir að Marco Polo kom frá Kína og sá okkur væri til. Já, og svo byrjaði náttúrulega Federal Reserve fíóskóið sem er að sitja allt í klessu eina ferðina enn núna, sko. Það er bara nánari útfærsla á frábæri hugmynd. Já, það er reyndar, sko, það er ekkert á baki. Í gamla daga var þetta náttúrulega að þú varst með ávísun upp á gull, þú varst með eina únsa gulli í pappír, svo kannstu vestla með það. Svo byrjuðu gullkallarnir að gefa út, sko, 10 ávísunir á einn gullmóla sem þeir áttu. Og þannig byrjaði þetta svindl, sko, en síðan náttúrulega var það, var ekki Nixon sem að skara á gullfótinn. Já, milli 70 og 72. Já, og eftir það erum við náttúrulega bara, hefur dollarinn tapað 90% af verðgildi sínu, 99%, alveg eins og íslenska krónan og allt þetta peningarast, sko. Þetta er frábær flétta frá sjónarhóli þeirra sem stjórninni. Já, Rothschildi snillingur, sko. Við eigum nefnilega allir á grifi og það er þar sem er svolítið inngangum minn. Meðan við lítum á þetta fólk sem andstæðinga, þá erum við að berjast gegn þeim og þá erum við fastir í fanghlöðum. Já, ég reynda að líta á þannig að þeir eru herafl sem maður þarf bara að reikna með í áætlunum sínum, sko. Mér langar að kíkja vel á þetta, mér langar að þess að klára nefnilega þræli. Já, ok. Sko, árið 1000 eftir Krist eða 1000 fyrir Krist, þá gat vinnumaður ekki fengið greitt í peningum. Þannig, sko, hans gjaldmiðill fyrir vinnu eða gjaldeyri fyrir vinnu voru fæði, klæði og húsnæði. Kannski eitthvað aðeins meir. Og ef við horfum á hvernig fólk vill búa, þú vilt eiga þitt heimili, þú vilt hafa örugga vinnu. Basically þá viltu hafa frelsi til þess að geta kannski verið hvort skiptum vinnu, kannski verið hvort skiptum bæjarfélag, ef þú vilt alveg börnin á nýjum stað, kannski verið hvort geta komist í ferðalag. Fólk hafiði þetta á þessum tíma líka. Það eru til mígrútur að sagna af þrælum sem að voru frjálsir farða sig. Hugtakið þræll sem við þekkjum í okkar samtíma er hugtakið þræll í Suðurríkjum Bandaríkjanna á 19. öldinni. Eða í Brasilíu. En hvernig skilgreinir þú orðið þræll til dæmis? Ég skilgreini þræll, ég hef reyndar ekki skilgreint það. Nei, þú kannski eitthvað nýja skilgreina. Ég skilgreina þannig að lífvera á 100% af sínum tíma. Já. Og ef einhver annar hefur yfirráði yfir tíma mínum, 100% af tíma mínum, þá er ég þræll hans. Og þá segir mann, já, en þú greiðir bara 50% skatt, því að tími er peningur, sko, það er sama dæmið. Og þá segja menn, sko, já, en ef þú borgar bara 50% skatt, ertu það hálfur þræll eða hvernig það er?
Og ég líti á þannig ef að þú ert með, þetta er alveg digital sko, annarkor það 0 og þá skiptir einhver máli hvort það sé 10, 50 eða 100. Ef það hefur ekki, ef aðrir hafa ekki 0% yfirráð yfir tímaðinum þá ertu þræll. Og það getur myndast einmitt í alls konar svona peningablekkingum eða það skiptir henni ekki máli hvernig það manifestar sig. Það getur í Egyptalandi manifestað sig með svipum sko, bara á bakið að þú gerir ekki þess að sagt var. En í dag manifestar það sig þannig að við getum ekki farið og sótt okkur fisk, okkur eru allar bjargir bannar, þannig að við neyðumst til þess að eiga viðskipti við svikakerfi. Og þar með erum við kannski 50-60% þrælar, en ég líti á þannig að við séum eftir sem áður þrælar kerfisins. Ég sammála því að ef þú ert hvernig svo sem við myndum stigmæla það að vera þræll. Þá held ég að hvort sem þú ert 10%, 90% eða eitthvað annað prósent þræll, þá ertu þræll. Já, einmitt. En ég held að við þurfum að vera færum að horfa á þræll frá öðrum sjónarhóli heldur en hlekkjaður Afrikumaður á einhverjum búgarði í Suðurríkjum Bandaríkjanna eða á sykureyri einhverjum í Brasilíu. Það er, ég kalla New World Order núna sturlunga, að þeir eru svo sturlaðir sko, ekki í samhengi við sturlunga, heldur bara þeir eru svo sturlaðir sko. Að sko á agreinum í Bandaríkjunum þá voru það sko mest konur sem voru þræla bossarnir sko. Já. Og það eru sko, ég meina þeir sem voru í búðinni fastir á Íslandi undir Danaveldi voru þrælar líka. Þannig að þetta er óbúslega þröng útskýring á þrælum bara svertingarnir í Cottonfield í Bandaríkjunum sko. Það er miklu að þrælahald í Evrópu og út allt sko. Ég held að þetta skiptir máli vegna þess að fólk, ég veit að þú ert oft búin að minnast á þetta við Íslendingar erum þrælar. Já, mitt. Það bara, ég er hvítur, það passar ekki. Akkurat. Við erum nefnilega komnir á hérna að hugafarslegri blekkingu. Já. Ég er ekki hlekkjaður, ég er ekki sveltingi, ég er ekki læstur inn í einhverjum bedda á nóttunni. Ég hef bíl og ég get tekið mér helgarleyfi til Akureyrar eða skroppið í borgarferð til Dublin. Ég er frjáls, við ertu frjáls. Manstu eftir til dæmis frábæri hugmynd sem heitir greiðsluverkfall? Já, ég er höfundar henni. Ég heyrði þessa hugmynd á sínum tíma og ég hugsaði þetta verður ekki gerst. Nei. Og hvers vegna ekki? Vegna þess, og ég talaði með þetta við fólk, vegna þess að fólk þorir því ekki. Nei. Við gengum þann feril alveg til enda í Hagsmunasamtökum heimiluna. Og við meira þess að gerðum þetta svona, ég gerði þetta rosa flott sko, við fórum með kröfubeiðni til ríkissaksóknara og við fylgdum alveg verkfallsforminu. En eins og þú segir, fólk var bara í svo miklum ótta að þorði sig ekki. Akkurát, og það er þræll. Já, þræll óttans, nákvæmlega. Já. Og ég hef sjálfur tekið þessa hugmynd og ég hef útfært hann öðruvísi og sagt til fólk, borgum annarkvæmt mánuð. Geymum sléttamánuðin og borgum á báða og 8 mánuð. Já, ef þú lesið greiðsluverkfall og uppsetninguna hjá mér, þá var ég með alls konar stig á því, sko. Þú gast bara borga þetta greiðsluáætlun, eða það var alls konar aðferðir við að fara í greiðsluverkfall, sko. Og svo var líka hugmyndir hjá mér á sínum tíma að taka hérna bara eina stofnun fyrir, sko. Taka bara þennan bank í dag og gjörsamlega stoppa allt innflæði á fjármunum til hans í 3 mánuði, sko. Þú nærðum á hnén eftir 3 vikur, sko. Þá eru þið bara komnir á hnén. Það er náttúrulega alltaf að segja við stofnanirnar eða kerfið, þið hafið ekki valdið. Nei. En þegar ég fór að tala mína útfærslu, því ég bara tók þessa frábæru hugmynd og útfærðana, hvernig maður geti útfært hana þannig að fólk geti sloppið við óttan, framkvæmdana án þess að taka sénsinn á að missa neitt. Og veistu hvað svarið var hjá fólki? Þá borga ég hærri vexti eða hærri fórnarkostnað. Já, það er eitt sem að verkalýðsfélögin eru með, þau eru með verkfallssjóði til þess að bregðast við kostnað. Ég var einmitt að segja, sko, eftir 3 mánaða greiðsluverkfall í versta falli þarf að borga einhverja dráttarvexti og einhver ítrekunargjöld, sko. Og er það ekki bara réttarletanlegu fórnarkostnaður fyrir aðgerðina, sko. En fólk bara...
Fólk bara meikaði ekki þessum hugsun, sko. Það mér svo skemmtilegt einmitt við þessu hugmyndir að það má útfæra á mismunandi hátt. Já. Og ég frétti reyndar að því, það var hérna það voru nemendur sem leigðu eitthvað félag sem áttu heila blokk. Og ég heyrði í útvarpinu að þeir fóru í greiðsluverkfall. Þeir sögðu bara við borgum ekkert leigu fyrir að búið að laga þetta. Svo vildi þeir lækka leiguna þess að það var svona kröfur. Og allir í húsinu, í blokkinu stóðu saman þetta og þeir náðu öllum sínum kröfum fram. Glæsilegt. Og þeir einmitt vitni í að þeir byggðu þetta á þessari hugmyndafræði frá okkur, sko. Já. Glæsilegt. En nær pingjan, ekki satt? Jú, hún næst öllum. og þar sem við erum sko, við erum komnir af þessum ástýringarstein meðan þrælarnir, hugarfarslegu þræl, jafnvel sá sem að trúir ekki hans í þræl, meðan hann ekki einu sinni tilbúin að borga 2.000–3.000 krónur í fórnarkostnað á mánuði fyrir einhverja smá auka vexti, bara til að geta sagt í stjórnarkerfið, þú ræðir ekki yfir mér. Nei, einmitt. Eigum við þá eitthvað að gera? Eigum við að grípa í nakkadrambi á manni sem ekki tilbúin að greiða fyrir frelsi? Sem ekki þorir að taka áhættu fyrir frelsi? Já, það var reyndar í fyrstu verkföllunum, sko. Það var nú bara rétt upp úr árið 1900 sem byrjuðu verkföllin, sko. Þá voru nú ekkert allir á því að fara í verkfall, sko. Þá kom þetta dæmi verkfallsvarslan. Og verkfallsvarsla snerist það að fólk fær ekki vinnuna og þá mætti það bara vinnufélögum sínum með kilfur, sko. Þannig að það hefði stundum þurft að berja rollurnar í verkfall, sko. Lögregla var stundum. Þannig einhvern veginn voru nú með hugmynd að standa við bankana bara og... Svo við erum þarna að tala um hugarfarslega þræl. Já, absolutt, sko. Halló, nú er eitthvað slitnað hjá okkur. Við erum guðan að slitnaði ykkur, hvað segirðu? Ég segi, hvað á ég eða þú? Heyrir í mig núna? Já, þetta eitthvað... Já, nú heyri ég, komin aftur. Gæti verið netið bara? Já, eða NSA. Þú veist, hvers vegna eru menn eins og ég og þú? Við erum að fórna tíma, kostnaði, vinnu, við hættum stundum blóði og svita til þess að reyna að segja við fólki í kringum okkur, hei, það þess virði að vera frjáls. Ekki bara frjáls til að hreyfa sig, frjáls inn í höfðinu. Er ekki bara því að við erum stæðstu kjánanir á öllum? Já, en samt, það er svona, ég hef stundum huggað mig við að þegar ég les mannkynssöguna, þá sé ég einmitt að vorum kannski mestu kjánanir sem stundum beittu mannkynssögu. Sjáðu auðir þegar breytingarnar komu. En þetta var að sama og Páll sagði, sko, ef við höfum rangt fyrir okkur, þá erum við aumastir allra, sko. Þú sér að það Nietzsche sem hann var fyrirlitin á sínum tíma en hann dáður í dag. Já, einmitt. En segðu mér annað, hver er þín skoðun á sköttum, innheimta á sköttum með valdi? Finnst þér það réttlætanlegt eða ekki? Ég er á þeirri skoðun að ef samfélag þarf að beita valdi á borgara sína, þá sé samfélagið orðið öfugsnúið. Já. Vald mun alltaf verða misbeitt. Valdi verður alltaf misbeitt. Já. Og vald, sko, ef við værum í nasistaríki eða kommunistaríki, það sem væri einræði, já. Þá er það bara fínt. Þá er bara fínt að beita valdi til að innheimta þá skatta sem að það einræðis fyrirkomulag ætla sér að taka. En það eru margir sem að einmitt bregðast við hjá mér þannig að ef að ég segi, sko, að innheimta með skatta með valdi sé glæpur, að þá byrja menn bara, já, hvað með vegina og hvað með heilbrigðiskerfi, hvað með þetta og hvað með hitt. En ég sagði, sko, bara með valdi, fólk geta bara haldið áfram að borga frjálsviljugt eða vill endilega vera í þessu rugli, sko. En þá geta þeir sem vilja það ekki, til dæmis ég var aldrei nota heilbrigðisþjónustu en eitt af þessu ríkiskerfi en alltaf borgað, sko, með blóði mínu allt mitt líf meðan ég var á Íslandi, stórar summur í skatta, sko. Að akkur á ég verið að borga fyrir alla hina, sko.
og ef ég borga ekki þá er ég rústaður fjárhagslega og gengið á eignarrétt minn og líf mitt, sko. En fólk fattar ekki, sko, að það getur það bara haldið áfram að borga sjálfviljugt, sko. Nákvæmlega. Við erum aftur komnir að því hvað eru mörk á milli mín sem einstaklings og samfélag. Samfélagsvitund okkar Íslendinga, bara okkar Íslendinga, við sem íslenskir einstaklingar, okkar menningu, við lítum svo á heilbrigðiskerfi, vegakerfi og ákveðna almennileg þjónusta og hún sé nauðsynleg. Ef að ég líti kringum mig, ég vil hafa vegi, ég vil hafa heilbrigðiseftirlit og einhverja grunnstoðir sem eru sameiginlegar okkur öllum. Ég sé ekki eftir krónunum sem við borgum. Ekki. Og skattarnir sem ég sé eftir, það eru skattarnir sem uppbyggingu, ofbeldislu stjórnunarkerfis og annarar fróður sem tilheyrir sko ógegnsæi. Það er það ég mótmæli. Ég mótmæli líka því að ríkiskerfið, þar að segja stofnanabankið og pólitíska kerfið, sé orðið vald við ákveðum að núna á virðisaukaskattur að vera svona. Og allir fara að rífast hvort það er þetta mikil prósenta eða önnur prósenta á hverju. En það er enginn að ræða hvað virðisaukaskattur raunverulega er. Það er enginn að ræða til dæmis það hvað er óheilbrigð prósenta að þegar þú verslar eitthvað og þá sé 1/4 af verðinu skattur. Sko virðisaukaskattur kom fyrst inn sem svona einhvers konar söluskattsfyrirbæri á einhverju ríki til þess að ríki sem var í fjárkrökkum geti svona mjólkað aðeins meiri breidd í innkomu sinni. Og það voru mikla deilur þetta. Þetta þótti ekkert sjálfsagt. En í dag þetta allsstaðar, í öllum kerfum og orðið sjálfsagt. En það er enginn að ræða til dæmis hvað eru okurvextir. Þegar ég var 14 ára, svolítið langt síðan, þá var það okurvextir vaxtamörk væru við 20–25%. Já. Það voru handteknir menn í auðbrekkunum sem voru að lána með 20% vöxtum. Þeir voru allir handteknir, sko. En það er enginn að ræða þetta núna. Sko, 2006, ef þú borgaðir milljón í skatt, ef þú skuldaðir milljón í skatt, og ég talaði við endurskoðanda, þá voru hundruðir kallmanna á Íslandi sem höfðu voru að vinna sem verktakar eða einyrkjar og höfðu eftir skilnað eða eftir eitt erfitt ár lenti að skulda í kringum 1–2 milljónir. Þeir voru að borga með 25–30% í skatta og stýrivexti, þess að í vexti og stýrivexti, og voru komin í skuldafangilsi við skattin, við þeirra kerfi. Og sko í fyrsta lagi, það eru tvö atriði sem ég sett að nota. Í fyrsta lagi gat skatturinn sett hæstu mögulegu vexti á borgara sína. Sko, skatturinn eitthvað sem lagt ofan á þig, þú kemst ekki hjá því að borga það, þetta partur af einhverju samfélagsábyrgð og það ekkert annað en fjárkúgun að setja hæstu mögulegu vexti ofan á það, jafnvel fjárkúgun að setja vexti yfir höfuð á það. Það verið að setja refsivexti á þig fyrir að hafa ekki haft efni á að borga eitthvað sem að þú ert skyldugur til að borga. En það náttúrulega ef að skattar eru ekki innheimtir með valdi og ekki skylda, þá þetta náttúrulega allt sem að fallið upp fyrir sig, sko. Og ég held að sko, af hverju má ég ekki innheimta skatt til dæmis? Ég eitthvað minni manneskja heldur en þeir sem að mata sig á skatti. Og líka veistu það, ef ég að veita einhverja þjónustu og ég get þvingað viðskipta mína til þess að borga hvort sem það líkar betur eða verð, þá veistu náttúrulega hver þjónustan fer, sko. Þetta stenst ekki einu sinni heilbrigða skynsemi að hafa þetta svona og hver gaf, það var nú sagt í gamla daga, þá sögðu kóngarnir og skattheimtumennirnir að Guð gaf þeim heimild til að innheimta skatt, sko. Nú verið að innheimta skatt í nafni einhvers samfélagssáttmála sem alveg huglægur og Guð eða önnur yfirvöld sem hafa kynnt sér til leiks í þessu tilfelli. Og þá ég að tala Guð með hástöfum sem pappírsguðinn, sko.
Ég alveg sammála þessu og en það sem ég að reyna að undirstrika, ég má aðeins kíkja á það aðeins aftur. Ef að ég kaupi bíl fyrir 1.000.000 og ég skulda 1.000.000 eftir ár, mér er alveg sama, svona málefnalega, þá er mér alveg sama hvað bankinn eða sá sem átti bílinn eða fjármögnunarfyrirtækið setur á mig í skatta og gjöld og refsingar. Vegna þess að það var mín ákvörðun að kaupa þennan bíl og það var ég sem gekkst inn á að skulda þessu skuld. Skatta er allt annað. Það er þess vegna sem ég að mótmæla þessum vöxtum og valdbeitingum. En mér langar að benda á eitt í sambandi við þetta. Ef samfélagið væri gegnsætt, ef ég og þú byggjum í sama þorpinu og það kemur í ljós að annar okkar er að svindla á skattinu, hann er ekki að borga sinn eðlilega skatt, það er að segja, einhver skattbróstur sem samfélagið er búið að samþykja sem eðlilegt. Og ef samfélagið er gegnsætt í þorpinu, þá kannski vitum við í samfélaginu eftir ár hver er ekki að borga sinn hlut í samfélagsins. Og það liggur í hlutarins eðlilega samfélagið það mun gera grín á honum eða hæðast á honum eða sniðganga viðskipti við hann eða á einhvern hátt koma vitunum fyrir hann. Ég held það, í heilbrigðu samfélagi þá myndi það gerast að fólk almennt held ég vill borga skattana sína. Það sko, eins og ég sé þetta, þá er alveg eins, hugsa okkur að skattar séu ekki skylda, það er val. Þá geta myndast svona kannski 2-3 apparat sem að bjóða þér þjónustuna, heilsuþjónustu, tannlæknaþjónustu, skólaþjónustu, allt sem þú vilt. Og þú getur valið, sko ég er ekki að tala að svipta menn samningarétti, það er alltaf hluta frelsi hvers manns að hafa samningarétt. Og alveg nákvæmlega svo segir með bílinn, ég menn ef þú gengur að samningi og þá má ekki vera blekkingar í þeim samningi eins og samningar í dag. Þessi blekking er brot á eignarrétti. Að þá getur þú gengið til samninga, það getur myndað svona 3-4 ríkisstofnanir eða stofnanir sem að veita sömu þjónustu á ríkið. Og ég er ekki að segja sko að ef að stjórnarskráin mín er tekin upp og hætta og enginn hefur rétt til þess að innheimta skatta, það bara leggist allir niður og drepist sko. Ríkið sagði við viljum ekkert gera svona hvalfjarðargöng og menn leystu það bara. Og það þarf að leysa þá náttúrulega fullt af öðrum málum en það sé þá gert með þessu hugarfari að virða eignarrétt og að skaða ekki aðra prinsipin. Og það verður bara miklu skemmtilegra þjóðfélag og skemmtilegra líf, veist, að það séu, og þá er það meira hverfislegt sko, að tannlæknirinn sem býr í Grafarvoginum, hann vill náttúrulega þjónusta það nærhverfi og þá er hann kannski inn í einhverjum svona pökkum og læknarnir þar og þú skilur mig að þetta er ekkert endilega þannig að það bara stoppa allt þjóðfélag og allir leggist niður og drepist sko. Þannig erum við aftur komnir að spurningi bæði hver er mörk á milli mín sem einstaklings og svo samfélagsins, en við erum líka að velta fyrir okkur hvernig ætlum við að mynda samfélag og við erum aftur komnir í litla þorpið. Hér er lítið þorp, við höfum engar reglur, en við erum kannski farnir að ræða heyrðu, þurfum við að hafa einhverjar reglur? Og við erum kannski komnir á það, jú, við þurfum að geta lagt vegi og við þurfum að geta allan að ráða einn lækni og eina hjúkku í þorpið. Hvernig ætlum við þá að leysa það mál? Og við erum aftur þá komnir að spurningunni, ætlum við að leysa það þannig að það er einhver flokkshöfðingi, einhver þorpshöfðingi sem að leysa þetta? Eða ætlum við að leysa þetta sem samfélag með einhverju tæki á borð við lýðræði? Ég get sagt þér hérna í Svíþjóð er náttúrulega komið þetta samfélagssáttmála kjaftaði komið á endastöð sko. Hérna komin önnur kynslóð af svona ríkistannlæknum og ég fór til ríkistannlæknis og þurfti reyndar að borga það nákvæmlega saman fyrir einkatannlækni en burt sér mig frá því og sko þvílíkan fávita hef ég aldrei séð, hann boraði í heila tönn, þannig að kunni ekki að leita skemmt sko. Og svo fór ég með strákinn minn til hann, það var þetta kona annar tannlæknir í barnaeftirlit og hún opnaði ekki einu sinni munninn á hann sko.
Það var enga þolum að býða, hann var eitthvað aðeins tregur að opna munnu, þá bara já, þetta er allt í lagi og bara bless. Og það er svona endastöðun á þessu ríkis þjónustu kjaftaði. Þannig að ég fór strax eftir þetta til einkatannlæknis, sem er hérna í bænum líka, og alveg frábær þjónusta, vel unnið og hann fann strax réttu tönnuna. og eftir þetta fer mín fjölskylda ekkert nema þarna, sko. Já. Að ríkisruglið endar alltaf í einhverju vitleysu. Og ríkisruglið er bara ein stór blekking til þess að fyrir fólk sem nennir ekki að vinna úti, sko, sem nennir ekki að gera neitt. Þetta er bara elítu blekking til þess að hafa það kósí á kostnað annarra. Og allt þetta lýðræði, guðræði, náttúruvendarisminn og allt þetta snýst bara akkurat þetta. Að það elíta nennir ekki að vinna fyrir sér. Ég er alveg sammála þessu. Ég náttúrulega hefur unnið á ríkisfyrirtæki og mér bara ásóldi við ýmislegt. Ég var búinn að vera þar í viku, ég var að vinna á föstudegi, klukkan var orðin 3:30, allir voru að fara heim. Ég var að klára eitt verkefni, ég sá fram á þurfa að vinna til 5. Og það stoppar eitt starfsmaðurinn við borðið hjá mér og segir, á hverju þetta ekki farin? Því ég ætlaði að klára þetta verkefni fyrir helgina. Það fer ekki neitt, það verður hérna ennþá á mánudaginn. Ég horfði á hann og hann segi, þú ert að vinna hjá ríkinu, það liggur ekkert á. Og hann sagði þetta. Já, ég veit. Þegar hann sá svipinn á mér, þá styrðist hann í burtu. Já. En, og þetta vestnar eftir sem ofar dregur, þú ímyndaðir Ísland sem er svona, lifir bara við fátækt, sko bara sendir á flottheitin og menn eru þar með sko 1, 2 og 3 milljónir skattfrjálst á mánuði og eru með diplómatapassa þess að þeir þurfa ekki að fylgja lögunum okkar, eða sem við erum látnir fylgja. Það er það sem ég er að segja, sko, hópisminn byrjar alltaf sem svo fallegar pælingar, eins og sovjerska stjórnarskráin, ég er alltaf að gera grína henni, hún er bara eins og ljóðaljóðin, sko. Já, hún er mjög falleg. Alveg bara það að gera allt fyrir alla, allstaðar alltaf og allir eiga að vera góði við alla, en svo endar það í þessum hörmungum að því að stendur alltaf við hverja grein, nema ef að lög segja annað. Og þetta endar alltaf, svona hópismi, sko, hvað þurfum við mörg 100.000 ári viðbót til þess að fatta að hópismi virkar ekki? Ég held að við myndum þurfa mjög mörg 100.000 ár til þess að skilja það, vegna þess að sem spendýr þá erum við hópdýr. Það er partur af okkar eðli. Við sjáum þetta bara með því að horfa á önnur spendýr. En við erum hins vegar öðruvísin önnur spendýr með það að við getum skipst á hugmyndum. Já. Við getum lært af hugmyndum gengina kynslóða og við erum með ákveðna tegund greindar sem að segir ég get lært og ég get miðlað því sem ég kann. Og það er þetta að hræða okkur á sérstakann hátt með dauða eða skaða í framtíðinni, sko. Það er þetta að hræða okkur með huglægum skaða, sko. Sem er aftur spendýrið. Nei, þú getur ekki gert það við önnur dýra, þau skynja bara í núinu skaðan, sko. Ég get stjórnað spendýrum með ótta. Já, en ekki á samanhátt og manneskjum. Þú getur ekki látið hund horfa á sjónvarp þar sem verið að drepa aðra hunda og hann verður hræddur við það, sko. Hann skilur ekki tenginguna, sko. Og ég er náttúrulega alveg upp í sveit þar sem að ég horfa á þetta, að dýrum er stjórnað á vissanátt með ótta, en bæði með þjálfun hunda og hesta sem ég hef kynnt mér betur og ég er náttúrulega þjálfa hundana, er þegar ég hef reynt að móta mörk hundana með valdboði og með því að láta þau óttast mig, það virkar ekki. Það virkar mjög takmarkað. Ef ég hins vegar verðlauna þau fyrir eitthvað sem þau gera rétt, það virkar. Og spurningin er, hverjir af þeim sem stjórna elitusamfélaginu vita þetta og hvar er verið að umbuna fólki fyrir rétta hegðun? Já, það er heil vísindagrein hjá Rand Corporation og Fabian Society að stjórna okkur villisingunum. Tökum kerfið aftur til dæmi sem vorum að ræða rétt á það. Hvaðan kemur þetta kerfi? Þetta sem við lifum við í dag kemur frá Fabian Society og Rand Corporation og þetta byggir á hugmyndum frá svona 1700 upp úr 1750. Það sem eru alls konar samansöll af sionisma og Illuminati, frímúrara, þetta er svona
eugenics steypan öll og þetta svona þróast alveg fram undir 1800 og svo kemur náttúrulega Rothschild þarna inn og sér að þetta eru mjög fín vísindi fyrir hann og elitan hefur alltaf í gegnum tíðan að leita að einhverju systemi til þess að geta stjórnað og manipulera fólki og þarna og þeir voru að borga mönnum eins og Marx og Hitler og öll þessi liði og Darwin til þess að búa til svona kenningar sem þeir geta nota til þess að manipulera okkur. Og þetta hefur náttúrulega verið alveg frá því Egyptalandi að þá voru náttúrulega ákveðnir vísindamenn sem gátu reiknað út Níl upp og niður hvenær var í flóð og hvenær ekki og menn nýttu sér þetta strax til þess að misnota. Að það er alltaf ákveðin þekking sem haldið frá almenningi og valdið byggir á að hafa örlítið meiri þekkingu en allir hinir. Og það er þetta ólán sem við sitjum alltaf í, svo fólk eins og hænur í eggjabúi alveg fastar í einhverju búri sem bara búið að hanna. Og svo ef þú ferð í svona eins og það sem kallað free range chicken ræktun þá skýrgreina 30 cm fyrir hvern kjúkling í húsinu að þá eru þeir frjálsir. Þeir eru alveg jafn mikið fangar eins og áður. Og það sem ég verið að segja eins og með fugla frjáls fugl þeir eru hópdýr líka, þeir safna saman og antilópur eru hópdýr. Og þau eru saman og þau eru með ákveðið varnarkerfi sín á milli og þú hlaupa saman og það er alveg heilmikið svona félagskerfi þarna á milli þeirra en líf þeirra allt öðruvísi heldur en grey hænana sem eru fastar í þessum húsum og við erum svona hálfgerð húsdýr Það er enginn áhugi. En spurningin hvar ramminn? Og ég hef mikið verið að velta þessu fyrir mér. Hvar ramminn sem heldur mér föngunum? Hvar þessi rammi sem svo erfitt að fara út fyrir? Áðan þá myndist ég á Hitler til dæmis. Hann mjög vinsæll rammi í dag. Hvað segirðu? Hitler mjög vinsæll rammi til dæmis. Mér finnst hann gott dæmi hugarfarslegan ramma. Hitler hefur verið gerður af svona dímon í mannsmynd eða holdgerfingu djöfulsins í nútíma menningu. Hann gríla. Algjör gríla. Og ég reki mig á það þegar ég ræði við fólk í það sem að hópar koma saman og það farið að ræða samfélag nasismans eða Hitler, að það má ekki ræða það. Nei. Vegna þess að þetta hinn ríklu, þeir slátruðu 6 milljón gyðingum, þeir áttu sök á sér í heimsstyrjöldinni og þú bara fáviti og þú vilt ræða þetta. Gyðingarnir reynda búin að lækka þessa tölunir í 1,3 milljón og að því voru líka síkunar og alls konar annað fólk Og gyðingarnir hafa gert það sjálfur Þannig að fyrst byrjuðar að þeir ljúga 6 milljón gyðinga. Og Það Rauðahernum sem gerði það. Hvað segirðu? Mér skilst að það hafa verið einhver offisir í Rauðahernum sem kom fram með þessa tölu fyrst. Nei, þetta er náttúrulega bara PR-skrifstofa bankaveldisins sem bjóð þetta til. Og þú veist að ástæðan fyrir að Ísrael inn í öllum málum að Rothschild býr í Ísrael. Hann það er bara heilt hverfi sem heitir eftir honum og hann náttúrulega bara á Tel Aviv, stóra hluta Tel Aviv. Þar býr aðal elitumafía heimsins. Og það er náttúrulega ástæðan fyrir að Ísrael algjörlega undanskilið kjarnorkuvopnaeftirliti, eiturvopnaeftirliti og þeir eru ekkert að fara þetta svona sameinuðu þrjótarnir eru undirverktakar hjá Ísrael í raun. Ok, þá ætlum ég að fá að leyfa mér að koma með 1 punkt Hitler. Já, hann var ráðinn leikari Já, þetta var bara stjórnmálamaður. Hann var ekki stjórnmála, hann var bara leikari eins og Jón var. Þetta var bara gigg hjá honum. En það sem að mér finnst áhugavert það að þegar Hitler kemur fram á árinu 1920-30 þá var maðurinn búinn að vera að eyða helmingnum á sinni ævi á almenningsbókasöfnum og lesa bækur. Og þegar hann byrjar að skrifa gegn gyðingum, þá var hann mest að skrifa gegn síónisma. Og hann var að skrifa gegn því samsæri sem að hann þóttist sjá í gegnum sömu mafíustarfsemi og þú ert að lýsa. Og það ég hef séð menn halda því fram og því ég að hafa þetta eftir öðru fólki. Ég sé fólk halda því fram að þegar hann fór í stríðið þá hafa hann beinlínis ætlaðurinn að afmá þessa klíkustarfsemi. Já. Þetta hann byrjaði að fara í stríðið sem leikari og í raun það sem gerðist var að Þjóðverjar komur svolítið undan valdi bankamafíunnar
Þjóðverjar er náttúrulega rosalega dugleg þjóð og þeir komu sér að miklu leyti undan þessari bankamafíu sem við erum með á bakinu núna. Akkurat. Og ég held að myndið sko Hitler og þú sér til dæmis að það er ofalítið talað Stalin. Stalin drapur miklu fleira fólk heldur en Hitler. Bara í Úkraínu drap Stalin 7 milljónir á einu vetri sko. Ég tók eitthvað saman af valdatíma nasisma sem var frá 1933 til 1945, þá hafi drepið eitthvað í kringum 700.000 manns á ári. Já. En á valdatíma Stalins hafi verið drepið 1,1 milljón á ári. Já, næstu í tvöfald sko. En það sem ég að draga fram að ef maður þorir ekki út fyrir ramman, ef maður þorir ekki út fyrir sko sinn eigin hugaramma, Hitler í illmenni, allt sem hann gerði var vont, ég ætla ekki að lesa mig til hvað hann var raunverulega að gera eða hver saga hans var, þá enda ég sem hugarfarslegur þræll sem veit ekki neitt. Og enda á því að skipta bara gólfefni. Nákvæmlega. En ég hef með, þú kannski séð vídeó mitt þar sem ég spyr þessa spurningu dóu 6 milljón gyðingar í helförinni. Ég búinn að niðurhala því og eftir að horfa á það. Ég búinn að horfa mjög myndbönd þetta efni frá öðrum. Já, en það sko, menn hafa bara vinsamlega beðið að vera ekki að sitja þetta á vegginn hjá sér sko. Það bara, fólk bara höndlar ekki einu svona að hugsa þessa hugsun sko. Ég hef verið stjórnrættur að fjalla þetta efni, nasismann og síðari heimsstyrjöldina, vegna þess hversu margir lenda hrikalega illa í því. En þú sér það að þú horfir á þetta vídeó hjá mér, að það sem kveikti í mér var að hún Silvía Stoltz, hann Ernst sem að byrjaði að tala þetta fyrir sko 1980 eitthvað, að hann þegar hann kom til Þýskalands þá var hann handtekinn fyrir að vera hólokausti nægir eða hvernig það er. Og þessi stúlka var bara ráðin sem lögmaðurinn hans sko. Hún fór í hvað 2 ára fangelsi var það ekki? 2,5 ára fangelsi. Fyrir að heimta sannanir fyrir því sem var verið að ásaka skjólstæðingans Ég skoða svolítið Sundel og þetta mál og ég hef líka skoðað mikið þar sem David Irving hefur fjallað þetta. Já. Og einhverja aðra þætti, en ég hef ekki þorað að, sko það er búið að kosta mér nógu mikið að fjalla þjóðveldi og ástand og Fiskistofu. Já, einmitt. Það verður að velja sér bara orrustunar, sko. Það verður að velja sér orrustuvelli. Já. En ég ennþá samt með hugan við þetta hvað þræll. Já. Sem mér finnst að vera svolítið þemað hjá okkur. Hvað hugarfarslegur þræll? Og ef ég sem einstaklingur vill ekki vera hugarfarslegur þræll, og ef ég sem einstaklingur tek síðan þá ákvörðun að ég vil móta samfélag, og því við byrjum að tala stjórnarskrá, hvernig ætla ég þá að móta samfélag og hvernig samfélag vil ég fá? Og ég held að við getum ekki rætt stjórnarskrá sko konstruktíft, og þá við getum aldrei fundið sko sameiginlegan grundvöll að þessari hugsanlegu stjórnarskrá, nema við getum svarað þessari spurningu, hvernig samfélag vil ég móta og hvað ég tilbúin að gera til þess? Er ég tilbúin að hjálpa litlu gulu hænunni við að baka brauð og fræinu? Já, en þetta svolítið skekkja í sig röksemdafærslu fyrir mér, að því að lýðræðið eða lýðveldið segir, þá kom einhverju flokkar eða manneskjur og bjóða sig fram til þess að vinna á góðum málum fyrir fólk. Það sé við ætlum að laga skólana, við ætlum að gera gott heilbrigðiskerfi, við ætlum að gera þetta og gera hitt. Og síðan er alltaf meira hluti fólk sem velur þetta fólk til þess að gera þetta fyrir sig. Sem segir manni það að meira hluti almennings eða kjósanda er mjög umhugað að sé hugsað börn og gamalmenni og allt sé í lagi. En sko það er miklu einfaldara að fólk gera þetta bara sjálft af eigin dáðum heldur en að vera með einhverja milliliði sem eru bara á einhverju snekkjum á Karíbahafi drekkandi brennivín á kostnað fátækra barna á Íslandi. Að sko, akkur þarf að taka þessa góðmennsku alls þessa fólk sem er meiri hluti þjóðarinnar og beina því á einhverja svona brautir þar sem að tekinni skattur af fátækum til þess að hjálpa fátækum. Það bara meikar ekkert sens í mínum huga. Við erum hérna með svo marga góða svona juicy bita. Já, þú var í eitt þátt, sko. Mér dettur nú í hug ensk setning out of sight, out of mind. Já. Svo til dæmis, sko, en förum aftur aðeins ef við bökkum aðeins. Ég sagði aldrei lýðveldi, ég sagði lýðræði. Já.
áttam á því. Það stór munur á tvennu. Já, áttam á því. Vegna þess að það stjórnkerfi sem ól okkur upp, bókstaflega, það heitir lýðveldið Ísland. Ertu viss um það? Ertu viss um að Jón Sigurðsson og þeir hafa ekki stofnað lýðræði? Þetta sé bara búið að fikta eitthvað í þessum skjölum. Af því á þessum tíma var lýðræði aðalmálið, sko. Sko lýðræði búið að vera aðalmálið í 2.000 til 3.000 ár. Í umræðu í nútíma samfélagi, þessi tíma. Ég hefði gaman að ég gerði rannsókn á því hvort að þetta standi í frumskjölunum virkilega lýðveldi. Já, það væri áhugavert. Við ættum kannski að fá hann Markús við okkar til þess að skoða það. Já, það væri mjög sniðugt, sko. Hann er besti kandidatinn í að fletta ofan þessu. Hann horfir örugglega á þetta. Markús, bara í málið með þig. Ég er ennþá að bíða eftir því að fá á netið þáttinn sem hann gerði Jörund Hundadagakonung, því að þar fletta nú hann á punktum sem að fáum er ljóst að það sem að var á bakvið Jörund virðist hafa verið elita hér innanland sem að við einmitt vildi koma á lýðræði eða lýðveldi, annarkvort. Já. Og við borgum bara Markúsi með samfélagsdólarum, eða ekki? Markús er góður maður, hann mun alveg örugglega gera rétt en við skulum leyfa honum að ákveða hvað er rétt. Já, við getum samt borgað honum með samfélagsdólarum, eða ekki? Eitthvað í þá áttu það. Já, en þetta er mjög vel heppnuð sending hjá okkur, við erum búin að vera rúman hálftíma. Glæsilegt. En ég myndi endilega vilja heyri þér aftur. Og við þurfum að taka annað spjall. Ég reyndi að fer til Noregs á sunnudagskvöldið. Já. Mér átta mig ekki alveg á því hvernig tíminn minn verður, en ég bara droppa inn á því ef þetta virkar í Noregi. Ég veit ekki eins og hvort þetta forrit virki í Noregi, sko. Þá getum við kannski rætt aftur þetta með out of sight, out of mind og hvernig hugsaður gamalmennin og börnin. Þau eru eins og í Faktoríu sett á viðeigandi stofnunum. Já, ég reyndar að þar hallast ég að gamla módelinu að fjölskyldunar haldið saman. Og að börnin og gamalmennin eins og amma mín bjargaði lífi mínu, sko. Ég myndi hafa gaman á að ræða þessar hluti betur. Já. En þakka þér fyrir að vera með okkur í fyrsta viðtalsbeinni útsendingu á Frelsi TV. Þú verður heimsfrægur maður fyrir það. Þetta er svo vel. Takk fyrir að bjóða mér og þetta var mjög skemmtilega áskorun. Já. Herðu, gangiði vel bara. Ok. Já. Bye. Bye. Já, ég bið að heilsa öllum. Takk fyrir komuna. Bless.